kaisa kokno je Tipra Motha no je B team, B team hwnwi je kok kamani, abo ki Samir Kok Tripura ni khobor porinai Samir Debbarma da sa na buini khukni kok da abo? Tamo sanai sir abono twi? Abo to puila nokno no hambai ma rwo, o kok swngmani bagwi. Ani je study o ang je nukmani. Jodi Somir ni bukhuktwi no o kok to sajak le na. Bobo kaisa chini takhuk media no, bobo kaisa channel ni senior no, chini takhuk Somir bo. Chwng bono bektigoto bhabe chwng bo bai kuno sotruta bo kwrwi. Karon bisi kolokma bo chini media hapharo bo kwrwngjak. Kintu badini je kok samani, abo kai kisa durbhagyojonok hwnjago. Bo tai kisa uansugwi, bo tai kisa uansugwi o kokrokno sana nangmani. Wanjwini paper rok kwbangma swi mano. Tamoni bagwi swi, nwng bai ano swkaknani bagwi. Borokni khe sob somoi no nini Doinik Songbad phang thung, Sainon Potrika phang thung. Chini borok jokhon chasanani wng tongkha, aphuru khe borok kebengwi rinai kwcharo. Nwng bai nwng phano walai rinai. Bui bai bui, bui bai phano chwngno walai rinai. Tini takhuk Somir bo kaisa khub kwcham, kaisa channel ni kaisa aroni editor da na tabuk sai manya. Kintu bo to tai kisa uansukwi o kokrok sanai mani je Tipra Motha BJP ni B team. Tipra Motha jodi no BJP ni no B team jodi wng tongkha hwnkhe, Tipra Motha BJP ni jodi B team wng tongkha hwnkhe, hwnkhe bo kom se kom saimana dorkar je ADC o beton somoi moto rimiya, ADC o fund phaiya, bosorni budget ni prai ses digi wng tongo. O budget o tini ADC ni je behal je obostha wng tongmani. PWD no je rang kom bogwi rikha, education no je rang kom bogwi rikha, agriculture o je rang bogmani, a rang rok tangwi tak porjonto sokpaiya ba. B team mane to saiman borok ekdom maratok ongango bebe jorito. Kunu kaklaimung kwrwi. Hai chwngna kok kwma ble na. Kintu o je bo B team ma bai tabuk je oro je samung choli tongmani abo khe mililiya. Ek, dui number, je B team ni bo uddesho khe ang nai mani yasi surma khe chini LOP no yasu, leader of opposition no. Bo nichoi nungna nangmani, saimana nangmani, je first session Tipra Motha 13 jonani MLA rok prothom ni odhibeshon o bo saimana nangmani, je bahai khlaiwi, bahai khlaiwi je a jagao Bidhan Sabha o chini borok rok, orthat chini 13 jona MLA rok bongni performance, borok je birodhi hisabe je birodhi ta khlaimani, dui duita odhibeshon nukha, dui duita odhibeshon no borok kaham khe phunukha borok. Birodhi ni je bhumika khlai phunukha. Sudu aro simiya, phataro phaiwi regani bagwi, twini bagwi, lamani bagwi, Greater Tipraland to tongnai no. Abo bo chini core demand. Kintu core demand ni bade bo chwng je present no chwng nang tongmani je demand dabi, a dabi rokno twi to nwng nukha Tulasikoro, Tulasikor block bahai khe gerap laikha. Hejamara bahai khe gerap laikha, koita bera swbai laikha, koita tala swbai laikha. Sara Tripura o jokhon andolon chwng birat khai tongo, boni khe nungno nangmani bini channel twi bo phunukjakha. Thanai 30 tarik September o 12 ghonta ni Tripura je Tripura bon, ADC bon man Tripura bon wng thangkha. Aboni pore 14 tarik chwng phunugwi rikha. B team wngwi bo jono bisi nongwi thangkha kai. Kisa kisa rajniti neta rok tongo Tiprasa ni bisingo. Tipra Mothano badrwi. Borok sao ebong Tripura ni Kwbangma potrika ni, potrika rok swio. Ses, ses, ses. Tipra Motha ar thakbe na, Tipra Motha nai. Elaka jonoshunyo. Ha? Ar thakbe na. Kintu chwng jokhon borok phunuk rima pore hwnkhe borok Tipra Motha ekhono furiye jayni. Onek potrika ma saka. Hajar hajar. Sorbo Bharatiyo ni BJP ni sobhapoti JP Nadda phaimani chini kaisa gaon sabha ni meeting hai se borok. Ar chwng adin tangkha phunukha. Chini to tei plus point wngkha ble. Jodi BJP ni B team no wng tongkha hwnkhe, bo 14 tarikh o Conrad K Sangma ni nichoi boktita khna khna, bo tamo sai kwlang thangkha. Khe sitwtwi tangwi bo hai khe nisana khaiba chwngno. Bo sao na amtwi nisana khaimaya. Ao. Thikno. Nongni right, speech ni right. Norok je kok sanai je odhikar. Freedom of speech. Nwng je nini sadinota tongmani, bak sadinota tongmani, abo bo ani bo nini bo. Kintu a sadinota phano nwng kaisa ekta channel o tongo. Ang ekjon MDC ni EM wngkha, ang kaisa party ni leader wngwi nang tini MDC EM wngkha. Ani bo kok saphano chwng somalochona khlaio, party jonosabha somalochona khlaio, meeting o somalochona khlaio. Authentic, authentic abo nwng naidi, nwng cherwi naidi. Obo wngkha kok. Sir, tei kaisa kok je Kok Tripura, Kok Tripura no je aswk khe je saka je o je B team, je BJP ni B team mani bisingtwi je kok kamani tei aro kwbangma EM, MLA eba neta rok kisu je local rok ni rok sai tongmani ta je abo bono sao rok ni abo to buini kok bai da saka na, na kiba na bo bai saka na, abono tamo uansuknai sa. Tabuk ani boktobyo wngkha aro se. Tini takhuk Somir bo kisu clarification khe sao. Ei je B team hwnba nung ki CPM ni kok bai da sa? Na onyo kuno rajnoitik dol ba kuno NGO ni dol ba ni kok bai da sa? Bo jokhon obo clear jotokhon porjonto saya hwnkhe bono dus manjaknai. Bono dus manjaknai, bo tini clear khaina dorkar. Ang as a khoroksa journalism, journalist hisabe, ang khoroksa media hisabe ani sanani odhikar tongo hinwi ang sao. Ang keboni kok bai saya. Kintu tangwi bo saya tang khogwi tongni ba. Tabuk porjonto kuno jaga ang nukya kho, saimanya bo jaga uttor rikha bo, tamo kha bo. Bisi bisi ani biruddhe kok saka ang case khainai aharo hwnwi satrung phung. Case tamo ba, duniya to duniya case choli no. Nwng case rikhe bui basuk tong glak de. B team no nwng phunuk di, nini biruddhe case khai ukai. Nini biruddhe protest khai khai. Nini biruddhe jonogon lama nokhor khai. Aphuru khe nwng biyang thanai no. Aphuru to nini bo kok phainai ble nwng. Nwng to Kok Tripura ni malik ya na ble? Nwng malik da? Ang proshno khainai ta. Malik to oino tongo. Tamo nini bagwi tamo malik dus rijak, nwng ki malik ni da kok khna? Malik da nono samoti khe kok sari hinwi. Chwng tini o kokno swngnai, nwng ki Kok Tripura ni malik da? Malik da nono dagi je nwng omo hai khe sadi, Tipra Motha no BJP ni B team hinwi sadi, hinwi o kok sa sa. Jodi malik bo saya, bui bo saya khe nwng sadi, ano kebo saya, mo ani bektigoto ni kok. Nwng jolijak da tong, tamo tong ang samiya, ang ani kok ang sarikha. Haiya to ba, abo khai chini kok ta. Tei sir, kaisa tei kaisa swngmung. Je bo aphuru samani, tabuk road block khlaiwi je phunukmani, abo hai kwbangma andolon khlaimani. Abo to phunukmani se kaisa hinwi je abo aphuru bo sakha bo. Aboni twi le tamo sana? Je road block khai phunukya khai, misil khai phunukya khai, deputation tamo khe phunukna sa? Na oro kiching orchestra khai phunuknai? Tipra Motha rok raja no bwskango agini hai raja sramwi chwng oro ki jatra, jatra da phwrwngnai? Delhi o thangwi Jantar Mantar o lokho lokho rang khoros khailaiwi, train ki train book khlai thanglaima ki, abo ki hai nangya kok. Tini omo hai khe nwng tamo khe demand khainai, dabi tamo khe khailaiba? Agartala thangkha, Roman script ni bagwi TISF bai police rok swprak laikha, aboni pore khailai kha. Ha? Aboni pore nwng khe, abono nwng andolon hinya de ba? Oro road block khaikha TSF rok, aboni khe nwng andolon hinya de ba? Abo khe engkhe phunugo, do phunukla dono. Kuno political party othoba NGO ba je kuno songothon, je kuno demand no bum phunugwi no phunukla, musuk borok phunukla. Phunukdi, CPM phunukdi, himmot tongkha Jiten Chaudhary, nwng je sao kokhono hobe na. Tini political ang bo sai manjak. 1978 ni simi chwng wngya phano chwng TSF ni Central Committee o habwi nai. Tini 1980 salo jail jul khatok lai nai. Chwngbo lwngka lwngki wnglaijak si. Aphuru simi no no autonomous, no rest, no Sixth Schedule, no rest hinwi nini Roman script bai ma phwrwngnai. Chini ha kiphilwi manai chabi choba khai phimani. Aphuru jodi choba khlaiya khe, aphuru jodi misil meeting wngya khai, aphuru jodi tini omo hai khe jodi tanglai suklai jodi wngya khai, thikno chini onek borok kaham kaham thwikha. Kintu binimoye to mankha ble, ekta area to mankha ble na. Tini musuk jora tini twrwk twrwk chwng sao. Nwng omoni pore phano nwng jodi no mungsa khe gonotontro rastro khe chwng tei tamo phunuknai? Na silai twinai? Silai to chwng twinai ya ble. Kajei o kok rok belai khe lachima chingsa. Bo hai senior kaisa media ni, media person, obotwi rok kok ta satung. Ang onurodh khainai, bo omtwi rok kok ni hoite, onto biroto tonghain tongo, bathak tung, ebong bo je kok samani, obono ang ontoto sao, omo ani bektigoto wngya khai, ang je samani atino bul sajakha, ano nakar nang tung, o kok phano sajakna muchungjago ang hai. Acha sir, oro nungjago je taklai thangnai Durga Puja. O samutai ta, o samutai ni je rega hukumung samung kwrwi. Tai je khainai je Durga Puja ni dui din ni samung hinwi khainai rok. ADC amchai rogo ta. Borok bo to tabuk jotoi rang manya. Abo o dino to BTM ni bisingtwi o kok rok bo khwlajak kha. Hingke tai romdi bazar pujar o je tabuk manwi khwnwi dam, alu, piyaj ni kok bo tisajak kha. BTM samani kok dino no. Tai aboni bisingo tongo tai Lungboro je bwrwi no kwthwi manmani, obo bo khochajak kha. Tai tabuk je mairung dam 40 taka kg wngwi tongmani, tabuk kwrwisa borok rok hajira khai phaio 300 400 mairung paisa nangwi rang kwchaya. Omo hai rokno twibo tabuk je Tipra Motha je khai tongmani je ADC ni je bagwi, je chini Tiprasa ni bagwi thansa ni bisingo tabuk bo o kok rok tisajak ya rok hinwi o dino sajakmani. Abono twi tamo sanai ni dam khwnwi. Ek number kok wngkha rega. Abono rega hinya pay slip hino sadharonoto. Protekti bisi o 800 job card tongkha khai, family tongkha khai, family, joto family kini job card holder wngya, separate tao kwtal kwtal kwlaijak tongo. Saimanya, ang jototuku saimanmani, all over Tripura o no kaisa ageno list khaijak, bo block o bwswk mendis thangnai, ebong o block no bagwi rohornai bisi no, bo bisi o tabuk romdi ani se ekta twisa mungkwrwi, Hejamara RD block ni twisa mungkwrwi village o 884 ta mendis thangkha. Abono, abo khe no wngkha mendis. Abono double khaikha hwnkhe bwswk phainai, mane double khaikha hwnkhe 400 bwswk family wngnai romdi, 82, 84 84, 42, 442 family wngnai. Abo to mendis to duita ekdom wngnai bile. Adar to maya wngya bile, ma maikha bile. Maximum village, mane maximum block no kam wngkha, kintu rang bo rwjak kha. Kintu kunu kunu khetre sudu o officer rokni karone, officer rokni karone abo kintu khlaijak liya, khlai man liya. Ebong tabuk maximum block no manbaikha, ang rajyo sorkar no kaham hwnwi samani kok ya. Price rijakmani bagwi nai borok abono use toniliya, loge loge pujani dino porjonto, bank bondo wngmani pore porjonto, aro je NGO je rokni, karon jotoni bank account tlangjak, rang tisai porjonto nogo nogo thangwi rang rwma rok ang nukha. Kunu kunu khetre wngkha na, tabuk ri tong. Aboni pore bo saka je dail, alu, piyaj, mane manwi khwnwi morok mani. Tini chwng jodi no piyaj ni dam bari mano, piyaj er dam barse keno jawab chai, jawab dao hwnkhe tamo hwnjakamo? Iko Tipra Motha rok naidi, naidi, naidi. Greater Tipraland pogwi thangkha. Piyaj ni dam bari ma bai se lama lama himlai tongkha lachiya rok. Bono himkam le, bono himnai ble. Chini uddesho ki omo ki ani kam de ba? Central government no rajniti ki sudu Tipra Motha simi da Tripura o? CPM tangwi chup khai tong National Party, Congress tangwi chup khai tong National Party. Tei onyono party tongmani chikon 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 rok election gana khe pokoro basai phainai rok. Borok budu hini mankha mo, chaler dam barse keno jawab chai jawab dao. Chwng aboni birudde bo chwng sakha ble. Narendra Modi 2023 o prai koiso koti ni wngkha double ration bad khai rikha. Bad khai rikha ble abo ki dai ki Tipra Motha de ba? Abo ki B team T team hinjagwi de ba? Aswk buino nwng siya khe bainai ba o. Ani oro simi bari mane batil khai khe kok. Uni, 2018 o, 2018 o oro BJP IPFT jut sorkar phaimani loge loge no oroni je pension, je bishesh khe CDP office ni madhyome je samajik je pension je rijakmani, bhatta rijakmani, burichuk bura, khora, kompa, kanani, pura 1,27,000 moto batil khai riphaikha borok phai. Jekhane 500 taka manma jaga borok saka chwng 2000 hinwi saka ble, koi bosor nangkha, 5 bosor nangkha. U 1,27,000 batil wngmano bank o rang dawi chwng sata, political hisab chwng sata. O rang no 2023 ni election age ri phunugo. Tabuk 2024 o bwskango Lok Sabha election phaiuka. Pha phaino pha phaiya saimiya. Kendro o BJP sorkar. O swkang hothat ghosona khai rwkha, tai 5 bosor chwng magna chainai. Kwchar khe nwng tang magna, nwng tang bondo khe riba. Ebong ei bondoni karone no tini bazaro mairungni dam bari. Aboni bagwi Tipra Motha daiya. Tipra Motha simi chwng abo chirikhok khai, chwng abono twibo kwbangma jaga chini media twibo onek bar sajakha. Bo hoito kheyal kwrwina. Tarpore nini thwilaikha. Thwilai mano. Karon o thwimani ukologo onek onek karon tongo. Thik ase, Tipra Motha kono kok saliya. Gonotantrik Nari Somiti biyang thangla. Agi wngkha kisa khe jindabad, jindabad hinwi nongkhorlai ble. Biyang thangkha tai Jiten Chaudhary ni bukhuk. Bo karon tabuk police jehetu investigation choli tongo. A jaga to a bongni poribar thangkha ble chini phungoni Tipra Motha ni MLA rok. Pathan Lal thangkha Tingoria o. Yang Omorpur MP ni Tingoria thangwi nai poribar ni somosto khobora khobor nakha. Dusino sasti rina bagwi bo chirikhok kha ble. Aboni pore nini Dumbur Nogoro ayang o chini Nandita Reang bo ayang ni SDPO rok bai police officer rok malai kha ble. Taile tamo khainai? Aboni pore phano khaiya ni sajak kai to khainai khe chini kam choli tongo. Tini chwngno kono khaiya hwno. Chwng jodi sai thangkha hwnkhe sadhinota ni pore ebong tini 75 bosor merger of agreement India wngwi Tripura wngmani pore je taklaini 2023 ni je Tipra Mothani MLA rok je actively je jebabe khai kami kami o thangwi ni lama, twi, current jebabe guri naiwi ebong sabo ma chaya, sabo ma nungya, 2019 ni simi chini CAB ni andolon ni simi, NRC andolon ni simi, aboni pore phaiuka mohamari corona, aphuru ni simi je chubai phailaimani, tabuk chubama thakya khuble, irlai tongle. Bangalore o thwilaikha bo chubalai tongo, oro hospital o thwinango chubalai tongo, TSF wngya khe, TISF wngya khe, TWF wngya khe, YTF wngya khe, Tipra Motha. Moswkhe je chubamani age kono din ang nukya kho, ani rajniti jibon onek bosor wngkha. Ang 1900 sai thangkha khe, ang 1989 o ang wngkani songsodiyo gonotontro ni Bidhan Sabha ang habu. Ang MLA wngo. Kintu erokom to kono ghotona wngya kho. Musukhe chubalaima nukya kho, musukhe MLA rok active ma nukya kho. Khlailai tongle jani jab mansa. Jehetu kendro sorkar chwngno ekta kichu rinani ekta kok ri tongma ba. Andolon to omo hai nongnai. Andolon to chwng ura ura phunugwi tongo. Botai bumti andolon nai. Bono swngdi. Nwng nini aswk media bai rok, media takhuk song rok. Boni naijyo paona mai wng tongmani, rajyo sorkar phano ADC chwng rilai mai wng tongmani. Bo salbwswk media o bwswk kok saka. Ani mwswk jono Tiprasa media tongo. Ani mwswk YouTuber tongo. Ani mwswk wngo tongo. Kwtal channel tongo. Ha? Tabuk porjonto norok nukha. O da phonani twi khe phano sajakmani. Boni bagwi no ang tini onurodh khainai, bobo chwng hai takhukno, chini takhukno, kajei thinango bo chwng, jeno kaham khai amchai rogo, chwng kaham khai ang sanaio, nokni bisingtwi Tripura hasteo jebabe jonogon rok sai mano, nokni bisingtwi kami amchaini obab, nokni bisingtwi kwrwi sarokni obab, nokni bisingtwi kami rogo chaya lam himwi nini jani muna phang tung, tablet chalaima phang tung, jeba focus khainai abono rectification bagwi chwng jotto somajni borok khaprum tongo, Agartala tongnai phang tung, Delhi tongnai phang tung, America ro tongnai phang tung, borok ma sable, a bahai khe borok khobor mankha na. Tokchayao jodi kaisa bwrwi rape khaijak kha hwnkhe, loge loge no sabo rohorba khobor. Bahai khe sai manna. Jodi o simnani sundru tila o chwrairok tablet chai manjak kha, abo saboni bwkhwtwi phaiba? Abo wngkha kok. Abono chwng ma uansuknai. Ang tei bara sana naiya. Bwskango mahai kheno bobono bo chwng song song rwnai koijao. Hambai.